ס'האלט מיט די גמרא, אבל אמרו חכמים דף ס"ה עמוד א', אבל אמרו חכמים, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכי' עליו השלום, די מאן דחודש לכ' sponsor רבי צבי יודא פאלמאן, לעילוי נשמת זיין טאטע הרב הגאון רבי עזריה זישע, רבי משה אירי עליו השלום. ס'האט מען געלערנט אין די משנה, אבל אמרו חכמים, כל עוף הדורס איז טמא, א פייגל וואס איז א דורס, מ'געהאט עטליכע פשטים וואס מיינט א דורס, אין די ראשונים כאפט עס מיט די פיס, ער שטייט אויף עס און ער עסט עס בשעת מעשה בשעת ער שטייט דערויף, אויב איז א פייגל וואס איז א דורס, that's disqualified across the board, דאס האט מען געשמועסט אפילו, ס'דא פייגלעך וואס האבן געהאט א מסורה אז ס'איז כשר, but טאמער זעט מען היינט אז ס'ווערט א דורס, איז א real שאלה טאמער לכאורה גייט עס ווערן based אויף די משנה, disqualified שוין מער נישט כשר. יעצט, anybody וואס האט א פייגל וואס האט א extra פינגער, ס'האט א זפק, א זפק איז ווי די עסן גייט אריין אויף די וועג צו די stomach, די plus די קרקפן, די stomach אליינס נקלף שיילט זיך זייער זייער easily, טהור איז עס שוין ריין. רבי אלעזר ברבי צדוק זאגט, יעדע עוף וואס צוטיילט זיין פיס צוויי און צוויי איז א סימן טמא. רש"י לייגט צו, דאס אלץ נאר אויב ער איז נישט קיין דורס. אויב איז ער נישט קיין דורס און ער האט די אלע סימנים, דעמאלס קען מען מיקל זיין, דעמאלס איז עס ריין. תניא האט געלערנט אין א ברייתא, ר' גמליאל אומר, דורס ואוכל, בידיעה שהוא טמא. די פאקט אז ער איז א דורס ואוכל, דאס אליינס איז שוין א סימן טמא. יש. א דורס איז א bird of prey. Correct. וואס מיינט, וואס מיינט א bird of, ס'דא פיר וועגן אין ראשונים וואס האבן געשמועסט אינמיטן די וואך, וואס טייטשט די ווארט דורס, but basically it attacks other פייגלעך און ער צורייסט אנדערע. בידיעה שהוא טמא. יש לו אצבע יתירה וזפק וקרקבנו נקלף, בידיעה שהוא טהור ווייסט ער אז ס'איז ריין. רבי אלעזר ברבי צדוק אומר, מוסכין לו, וויאזוי מאכט מען די טעסט? מוסכין לו חוט של משיכה, מ'שפרייט אויס א לאנגע שטריק, ואם חולק את רגליו, שתיים לכאן ושתיים לכאן, אויב ער צוטיילט צוויי פינגערס דא, צוויי פינגערס אויף דער זייט, טמא איז עס טמא. טאמער איז געווען שלש לכאן ואחת לכאן, three and one, טהור איז עס ריין. רבי שמעון בן אלעזר אומר, כל עוף הקולט מן האויר, אויב ער כאפט די עסן בשעת ער פליט, טמא איז ער זיכער טמא. So, מען וואלט רעדן, so ס'איז similar צו די וואס מ'גייט, מענטשן גייען אויך אין גאס, אסאך מ'זעט מענטשן וואס ווארפן ארויף און זיי כאפן עס אזוי בשעת'ן גיין, ס'איז נאך א מדריגה פון, ס'איז דא עסן אין גאס, און דאן דאס ווארפן אין די גאס, כאפן בשעת'ן walk ן, ס'איז נאך א מדריגה פון א קונץ. אבער איינער פרעגט מיך חיים קנייבסקי, אויב איינער וואס קויפט לאמיר זאגן א Danish אינדערפרי מיט א קאווע, און ער טרינקט און עסט אזוי אין די גאס, מעג ער זיין א עד קידושין אדער נישט? So די גמרא זאגט אין קידושין, דארטן אז מ עמוד ב', האוכל בשוק איז דומה לכלב, plus איז פסול לעדות. האט ער געפרעגט פון רבי חיים טאמער ס'איז למעשה אדער ס'איז א ס'איז נישט קיין איידעלע זאך, א nice way of saying ס'איז נישט קיין איידעלע זאך, קענסטו איינעם נישט קענסטו איינעם disqualify ען פון זיין א עדות ביי א קידושין אדער נישט? האט ער געזאגט זיכער אזוי. So טאמער דו זעסט איינעם ביי א חופה און דו זעסט ווי ער טרינקט און עסט אין די גאס, לכאורה וואלסטו געדארפט צוגיין צו דעם מסדר קידושין און זאגן טרעף א צווייטע. ס'איז א real problem. האב איך געפרעגט פון רבי דוד שמואל וואס דו גייסט פארשעמען איינעם ברבים? איך בין געווען ביי א חופה און ראש ישיבה האט געפרעגט טאמער יענער האט א smartphone אן א פילטער, האט ער געזאגט יא און ער האט זיך אויסגעדרייט און גענומען א צווייטן. בעיני ראיתי. So על כל פנים טאמער זאגט יענער אז ער טאר נישט אז אז ער עסט א Danish וואס זאל מען טון ער גייט דאך פארשעמט ווערן, זאגט ער אין הכי נמי ס'איז א חידוש אבער אזוי ווערט גע'פסק'נט, קען זיין די שיעור זאל זיין ער זאל אים קויפן א קאווע מיט א Danish זאגט ר' דוד שמואל, but he has a problem ער איז נישט קיין כשר לעדות, אפשר זיי א מחבר ער זאל ער זאל ליינען די כתובה און ארויספאלן די ציין און אפשר אויפהערן צו עסן אין די גאס, but there is no way. כ'הער נישט, ס'דא א מעשה ר' עובדיה יוסף, go ahead. כ'געדענק נישט. ר' שלמה זלמן אורבאך. ר' שלמה זלמן אורבאך האט געשמועסט ביי א חופה אז ער האט געזען די אז איינער פון די עדים איז נישט איינער וואס ער האט געוואלט ער האט נישט גע trust זאל זיין א כשר הייס נישט וואס די עוולה איז געווען האט ער אים געזאגט ער גייט אים געבן אלס א special כיבוד א קען זיין איינער פון די politicians יא make sense האט אים געזאגט ער וועט זיין א special honorary עדות יא honorary honorary יא איך דענק יאפ. געוואלדיג. Okay, so איינער פרעגט פון רבי חיים, די מנהג אין ירושלים איז אז שבועות אינדערפרי, נאך זיין אויף א גאנצע נאכט גייען אסאך אידן דאווענען ביים כותל, און טייערע גוטע אידן לייגן ארויס אויפן טיש אויפן וועג צוריק קידוש צו מאכן, צו טרינקען, און קידוש צו מאכן, טרינקען וואסער מיט similar צו וואס מ'זעט אין די country, אין בארא פארק די וואך האב איך געזען, און דא ווען ס'איז גוט הייס קען מען זען אין מאנסי אויך, מ'שטעלט אוועק א גרויסע water jug מיט וואסער צו מאכן א ברכה, זאגט ער, קודם כל ווערן די מענטשן פסול לעדות פאר דעם? און number two, די מענטשן וואס טוען עס טוען זיי א עוולה פון א עוה לא תתן מכשול. If it's so bad אז מען ווערט פסול לעדות, דאס איז נישט מסתבר אז ניין, די וואס טוען עס טוען זיי מקיים א מצוה, זיי מחיה אנדערע אידן אין א נישט נארמאלע circumstance און they're not gonna get punished for it, it's fine, they're good, מען קען דאך ווייטער, ס'איז א תירוץ פארוואס אנדערע טוען עס נישט, אבער יא, it's not not a problem, מען גייט זיי נישט punish ן דערפאר. אבער היינט איז דא א נייע מדריגה פון טרינקען א bottle water איז טרינקען אינמיטן דאווענען ברענגט מיט א water bottle, אבער היינט האב איך געזען אין א בית מדרש, איך האב איינגעדאווענט אין א בית מדרש, איך האב געזען איינער וואס האט געטון נאך מער, ער האט געצייגט געטרינקען א געהאט א קאווע מיט א water bottle, כבוד שוכן עד ווייסט ווען די חזן האט זיך אויסגעגארגלט. א רא could be had a health issue, לאמיר דיין לכף זכות זיין. Okay, so. יא אבער ער זאגט ס'נישט קיין פראבלעם צו מאכן קידוש אין די גאס, דאס הייסט נישט קיין regular פלאץ פון עסן, שטעלסט זיך אוועק ביים טיש און דו מאכסט קידוש, גייט גייט נישט הייסן א אוכל בשוק פאר דעם. אפילו מאכן קידוש איז נישט קיין פראבלעם. אויך נישט קיין פראבלעם. יא, אזוי האט ער געזאגט. שביעות איז א פראבלעם צו נעמען pictures אבער. ס'איז נישט קיין איידעלע זאך. ווייסט ר' משה קלעקער ווען ס'האט זיך אנגעהויבן די גאנצע פרשה פון רעדן אויפן טעלעפאן, ר' משה זאלבערמאן געזאגט אז ער האלט אז רעדן אין די גאס אויפן cellphone איז אויך א ענין פון אוכל בשוק. so לויט אים we have a we all have a real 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 issue. כ'ווייס נישט איך האב א issue. Okay, so די גמרא האקט אריין, לאמיר פרעגן דא אויף ר' אלעזר, אויף ר' שמעון בן אלעזר, ציפרתא נמי מיקלט קולטא, ס'הייסט זאגסט אז א פייגל וואס כאפט אינמיטן פליען, וואס כאפט עסן אינמיטן פליען איז א פראבלעם, ס'איז א סימן טומאה, ס'דא א כשר'ע פייגל א ציפורתא וואס עסט אויך וואס כאפט אויך עסן אינמיטן פליען. אמר אביי, קולט ואוכל קאמרינן, again ס'איז איין זאך צו כאפן דאס flying creature, לאמיר זאגן א גרויסע פייגל כאפט די עסן, ס'פליט א bug, ס'פליט עפעס פון די פון די לבנה, און די פייגל כאפט עס איז איין זאך, קום אראפ און עס עס, דאס איז נאכנישט קיין סימן טומאה. טאמער ער עסט עס די אדלער קען כאפן א פיש פליעדיגערהייט וואס שפרינגט ארויס פון וואסער און עס צורייסן בשעת'ן פליען, דאס איז א סימן טומאה. דאס איז די next level, דאס מאי קולט ואוכל קאמרינן, ווען מ'רעדט וועגן ס'איז א פראבלעם בשעת'ן פליען זאל עס עסן, that's issue. וואס זאגסטו? Eats it live איז איינע פון די סימני דורס, אבער די חידוש דא איז אז ער עסט עס בשעת'ן פליען, קולט ואוכל קאמרינן, און דאס האט ער געזאגט אז ס'איז א פראבלעם אז ס'איז אוודאי א טרייפה, דער ציפורתא טוט דאס נישט, ער לייגט עס קודם אראפ און נאכדעם עסט עס. אחרים אומרים שוכן עם טמאים, א פייגל וואס דרייט זיך מיט טמא'נע פייגלעך, דאס איז א סימן אז ער איז וודאי טמא, אם טהורים טאמער שלאפט ער מיט ריין, טאמער וואוינט ער מיט ריינע פייגלעך טהור עט ער זיין ריין. סאו ס'דא אחרונים וואס זאגן אז ס'איז נישט קיין כלל מוחלט אז יעדע איינער וואס וואוינט מיט א ריינע פייגל איז אויך ריין, נאר אויב ער וואוינט מיט א ריינע פייגל דעמאלס איז דא א possibility אז ער איז ריין, איז א possibility אז ער איז טמא און מ'דארף האבן די סימנים. אבער טאמער ער וואוינט מיט א טרייפענע פייגל, ער וואוינט אין איין nest מיט א טרייפענע פייגל, דארפסטו נישט טשעקן גארנישט איז אוודאי טמא. זיי זענען כמעט, ווי וועם גייט די שיטה פון די אחרים? כרבי אליעזר, לכאורה אזוי ווי רבי אליעזר from the following ברייתא, דתניא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, רבי אליעזר אומר, לא לחינם הלך זרזיר אצל עורב, דער זרזיר איז נישט בחינם געגאנגען צוזאמען מיט די עורב, אלא מפני שהוא מינו, ווייל דער זרזיר איז אויך א מין טמא, ממילא וואוינט ער צוזאמען מיט איין nest צוזאמען מיט די עורב, קומט אויס ער איז די זעלבע flavor, די זעלבע מין ווי די עורב, אבער זעהן מיר פון דעם אז א עוף וואס ליגט צוזאמען מיט א מין טמא איז אויך considered א טמא, קומט אויס די אחרים האלטן אזוי ווי רבי אליעזר נישט אזוי ווי די חכמים וואס דינגען זיך אויף רבי אליעזר זענען מטהר די זרזיר, ס'איז נישט מסתבר אז מ'זאל זאגן ס'גייט נאר אזוי ווי רבי אליעזר נישט אזוי ווי די חכמים, זאגט מיר אפילו תימא רבנן, נעם עס אן קען זיין די אחרים האלטן אזוי ווי די חכמים די זרזיר איז ריין, אבער ס'איז נישט קיין סתירה ווייל מיט די שוכן וואס איז מיט א טמא איז טמא, ווייל שוכן ונדמה קאמרינן, ווען מ'זאגט שוכן עם טמא איז טמא, מיינט ער אז ער וואוינט און ער זעהט אויס ענליך, ער איז similar צו זיי, ער איז די same בילד, די same design, דעמאלס איז א פראבלעם, און ער וואוינט מיט זיי, אבער דער זרזיר even though ער קען זיין אין איין nest מיט א עורב, איז ער בכלל נישט similar און ממילא איז ער ריין לויט די חכמים. און מיט דעם האבן מיר געענדיגט הלכות עופות, יעצט גייען מיר גיין צו ספר היישעריקן, די דריטע דין פון די משנה. רבי חיים קנייבסקי האט א ספר וואס הייסט קרני חגבים, א גאנצע ספר אויף די היישעריק, אונז האבן געשמועסט דא פריער, רבי סטעפאנסקי האט געוויזן די ווידעא ווי מען פרעגט, איינער פרעגט א, ברענגט א לעבעדיגע היישעריק צו רבי חיים, און ער פרעגט אים, ער איז מסביר אלע שאלות הין און צוריק, און איינע פון די זאכן ער פרעגט אים איז, איז עס אמת אז ס'איז געקומען א היישעריק ווען די רב האט געלערנט די סוגיא? זאגט ער יא, ס'איז געקומען איך זאל זיך לערנען פון דעם, ער זאגט עס ארויס בפה מלא, אויף דעם איז ער געקומען. געשטאנען אין די משנה, וחגבים כל שיש לו וכו' ארבע רגליים, פיר פיס, וארבע כנפיים, פיר פליגל, וקרצילם איז די jumping legs, וכנפיו חופין את רובו, די פיס דעקן, די פליגלעך דעקן צו רוב פון די body, איז עס כשר. רבי יוסי אומר עס דארף אויך זיין שמו חגב from the family of חגב. so now פון די כנפיו חופין את רובו, מאי רובו, which part, וואס מיינט רוב? אמר רב יהודה אמר רב, רוב אורכו רוב פון די לענג, דאס הייסט זאל צודעקן from head to toe, ואמרי לה ס'דא וואס זאגן רוב היקפו, רוב פון די from top to bottom, נישט אזוי ווייט די לענג פון head to toe. אמר רב פפא, היות ס'דא א מחלוקת דא, הלכך בעינן רוב אורכו ובעינן רוב היקפו, ס'זאל זאל מחמיר זיין ס'זאל זיין ביידע. ס'דא עטליכע פלעצער אין שס ווי מ'זעט אזעלכע שאלות, ס'האט געהאט נישט לאנג צוריק האט מען געהאט א מחלוקת ביי די טאמער ס'פעלט א חלק פון די skull, טאמער ס'מיינט די די גאנצע skull פון right to left plus די hairline אדער נאר from right to left. אדער נאר from top to bottom, על כל פנים האט רב פפא געזאגט ממילא זאל מען טון ביידע, ס'דא וואס זאגן פאר דעם רעכנט מען אויס די רב פפא מיט די 10 קינדער, רפרם בר פפא, רמי בר פפא, חמא בר פפא, ביי די end פון די מסכתא, ווייל רב פפא האט כסדר גע try ט צו מאכן שלום, ער האט געמאכט פשרות, 10 מאל, בערך 10 מאל אין שס זאגן זיי איז דא אזעלכע מחלוקת'ן ווי ער מאכט א פשרה, ממילא דאס דערמאנט מען ביי די סיום השס. יעצט לאמיר רעדן וועגן א ברייתא וואס רעדט וועגן די jumping legs, די knees, תנו רבנן. וואס וועט זיין אין לו עכשיו, יעצט האט ער נאכנישט, דער היישעריק האט נאכנישט די jumping legs, אבער ועתיד לגדל לאחר זמן, eventually גייט ער באקומען, כגון הזחל, דער זחל וואס האט אזעלכע סארט פיס וואס קומען ארויס שפעטער, מותר איז עס מותר, ס'איז considered אזוי ווי האט יש לו קרצילין מען האט די פיס. רבי אלעזר ברבי יוסי אומר, מען קען עס דרש'נען פון די פסוק וואס שטייט ביי די חגבים ביי די ריינע היישעריקן, אשר לו כרעיים. די כתיב איז לא מיט א אלף וואס מיינט נישט, און די קרי איז לו מיט א ו' וואס מיינט ער האט עס יא, עס איז ממש צוויי opposites. לכאורה איז א real שווערע זאך צו זאגן, וויאזוי קען מען change ן פון א זאך, so געווענליך קרי און כתיב איז ס'דא איין וועג וויאזוי מען ליינט עס און איין וועג וויאזוי ס'שטייט און ס'איז צוויי completely אנדערע ווערטער. דא די לא און די לו זאגט מען ארויס לכאורה די זעלבע וועג, וואס איז שייך די קרי און די כתיב איז אנדערש? כ'בין נישט זיכער, אבער על כל פנים אזוי דרש'נט מען, אף על פי שאין לו עכשיו, לו כרעיים, יעצט האט ער נישט קיין פיס, אבער ועתיד לגדל לאחר זמן, eventually גייט עס קומען, so ס'גייט זיין אשר לו מיט א ו', eventually גייט ער עס באקומען איז עס אויכעט ריין, similar צו די baby teeth, די קינד ווערט געבוירן האט ער נישט קיין ציינער, זעקס זיבן חדשים שפעטער הייבט ער אן ציינלען, קומט עס ארויס שפעטער. מאי זחל אמר אביי אסכרין, דאס איז די אסכרין, so if you don't know what it is, איך ווייס אויך נישט. תנו רבנן, מ'האט געלערנט אין א ברייתא. שטייט אין די תורה את אלה מהם תאכלו, ביי די היישעריקן די מעג מען עסן, את הארבה וגומר למינו, לאמיר מדייק זיין, מען דארף אביסל צולייגן קאפ, ואת הסלעם למינהו, ואת החרגול למינהו, ואת החגב למינהו. ווייל די ברייתא גייט זאגן וואס exactly מיינט עס, מען וועט עס נעמען פון די לשון הקודש'דיגע לשון צו ארמית, ארבה זה גובי, דאס איז די היישעריק, גראדע מסכת תענית דף יט עמוד ב', מען איז דאך busy ווען מען דארף פאסטן פאר פארשידענע צרות, טאמער עס קומט מכת ארבה דארף מען פאסטן, די לשון איז מתריעין על הגובי, so ער כאפט אן גלייך די לשון וואס שטייט דא אויף ארבה, ס'מיינט די גובי, ס'איז די די גרויסע נס וואס איז געווען אין די ביי די דארף קוממיות, רבי בנימין מענדלזאהן איז דאך געווען busy מיט מיט שמיטה זייער זייער שטארק, ער האט באארבעט און ער איז דער וואס האט reinvented כאילו, טאמער מ'קען זאגן אזא סארט statement, בימינו אלה, ער האט באארבעט שטארק שמיטה און. רוב עולם האט געלאכט פון אים, עס איז געקומען א מכת ארבה, עס האט אפגעווישט רוב פון די crops פון ארום און ארום, עס האט געסטאפט ממש ביי די שטאט קוממיות, די פרייע צייטונגען האבן גערעדט דערוועגן, יעדער איינער האט גערעדט דערוועגן, עס איז געווען א גרויסע גרויסע קידוש השם. אין קוממיות איז געווען א בעלזער איד, ער האט געהייסן ר' שלמה אויש, א בעלזער חסיד, האט ער דערציילט איין שבת אינדערפרי, ער האט געהאט א, ער איז געווען א פאסטוך, ער האט געהאט א bunch פון בהמות, ער האט געהאט קיען, איין טאג שבת אינדערפרי שטייט ער אויף פרי צום דאווענען, און ער זעט אז די גאנצע שטאל איז אפען און עס איז נישט געווען קיין איינער פון די קיען דארטן. און ער האט זיך געדארפט געבן צו עסן, מ'דארף געבן צו עסן, בהמות דארף מען געבן צו עסן שבת, אלץ איז געווען אינדרויסן. איז אנגעכאפט א קדחת, ווייל עס איז זייער א scary זאך, אלע בהמות דרייען זיך אין די גאסן, ווי האט ער זיי קענען צוריק באקומען, די יונגע קעלבלעך, די עלטערע קעלבלעך, ער האט געוואוסט מען טאר עס נישט אריינברענגען דארטן אין שבת אלץ סדר, האט נישט געוואוסט ווי זיך א עצה צו געבן. עס איז געווען גוט פרי, אבער ער איז געגאנגען צום רב ר' בנימין פרעגן וואס זאל מען טון. האט ר' בנימין געזאגט מיט א שמייכל, טו טו דיינס, און אייבערשטער וועט טון זיינס, דו גיי אין בית מדרש, פיר דיך אויף אזוי ווי א regular שבת, עסט נישט האבן קיין שום הפסד בזכות שבת. פיין האט אזוי געטון, ער איז געגאנגען אין מקווה, ער איז געגאנגען לערנען, ער האט געדאווענט, אויפן וועג אהיים האט ער זיך נישט געקענט איינהאלטן, ער האט אריין געפיקט דארטן אין שטאל, נישט געקענט גלייבן וואס די אויגן זעען, אלע קיען זענען געווען דארטן, כאילו איינער האט עס צוריק געברענגט, מען דערלייגט נישט, פאר טון א מצוה דערלייגט מען נישט אראפ. סלעם זה ראשון, חרגול זה ניפול, חגב זה גדיא. מה תלמוד לומר למינו למיני למיני למיני, ביי each פון זיי וואס איז געשטאנען אין פסוק שטייט צוגעלייגט למינו, יא ביי די ארבה שטייט למינו, די סלעם שטייט למיני, די חרגול שטייט למיני, די חגב שטייט למיני, וואס וויל מען דא מרבה זיין? נאך איין מין, each פון זיי גייט מרבה זיין נאך א מין אז זיי זענען אויכעט ריין. ציפורת כרמים איז similar צו ארבה. ויוחנא שירושלמית, די ירושלמית יוחנא איז similar צו סלעם, והר הצביה איז similar צו חרגול, די הר זרבונות איז א מין היישעריק, דאס איז א מין חגב. די גמרא אביסל ווייטער גייט אנרופן די ברייתא בשם תנא דבי רב. פארוואס רופט מען אן דאס בשם תנא דבי רב? איז רשי מסביר דף ס"ו, היות דא רעדט מען וועגן א ברייתא פון תורת כהנים. תורת כהנים איז געווען אזוי ווי די בבא מציעא מסכת, מסכת ברכות, מסכת וואס מען האט געלערנט אין ישיבות זייער זייער commonly, יעדער האט עס געקענט, דאס איז תנא דבי רב, מען האט געלערנט דערפון אין ישיבה. מה שאין כן די נעקסטע ברייתא איז תנא דבי רבי ישמעאל, so עס איז אין רבי ישמעאל'ס ישיבה האט מען דאס געלערנט but it wasn't as common אזוי ווי די תנא דבי רב. א צווייטע ברייתא דבי רבי ישמעאל תנא, אלו כללי כללות ואלו פרטי פרטות. אין די פסוקים איז דא עטליכע כללים, א general לשון וואס שטייט נאך אנדערע כללים, זעט אויס איבריג און מ'גייט ארויסלערנען נייע זאכן, אזוי אויך איז דא פרטים וואס שטייט נאך פרטים, ס'זעט אויס איבריג און מ'גייט עפעס דרש'נען דערפון און ער איז מסביר. ארבה זה גובי. למינו בין איך מרבה להביא ציפורת כרמים, ס'איז א מחיה מיט בית, די ציפורת כרמים וואס איז similar צו ארבה, ס'איז פון די זעלבע flavor, פון די זעלבע מין, ממילא בין איך מרבה אז דאס איז אויכעט כשר. זאגט די ברייתא, איך ווייס נאך נישט, אין לי אלא הבא, דווקא א חגא וואס קומט מיט די פיר סימני טהרה וואס די משנה האט אויסגערעכנט, ואין לו גבחת און האט נישט קיין bald spot, ווייל ס'איז דאך דא א כלל לפרט וכלל דא, ס'דא קרא אשר לו כרעיים איז א כלל, ארבה איז א פרט, למינו איז נאכאמאל א כלל. בין איך מרבה אלעס וואס האט א ענליכקייט similar, similar צו די צו די היישעריק, צו די ציפור איז די ציפורת כרמים, ס'האט נישט קיין גבחת, ס'האט נישט קיין bald spot, איז אויב אזוי איז דאס אויכעט מותר. הבא דער וואס קומט ויש לו גבחת, ס'איז נישט similar צו די ארבה, נאר מיט די פיר סימנים פון די משנה מנין, וויאזוי ווייסטו אז ס'איז אויכעט ריין even though ס'האט נישט קיין גבחת? תלמוד לומר שטייט אין פסוק סלם זה נפול וואס איז ריין even though ער האט א bald spot. למינהו בין איך מרבה להביא את האשכף, א נאך א היישעריק וואס האט אויכעט א גבחת האט אויכעט א bald spot אז ער איז אויכעט ריין. ס'איז אינטערעסאנטע זאך מ'זעט דא כסדר ואין לי אלא הבא, ביי אלע סימנים ביז אהער האט מען גערעדט וועגן די פיש וועגן די עופות איז נישט געשטאנען די ווארט הבא, פארוואס שטייט דא ביי די היישעריק און הבא? so Rabbi בורנסטין האט גערעדט האט ער געזאגט אז ס'דא א similar מעשה צו ר' חיים פון די וואס די היישעריק איז אנגעקומען מיט א רבי יצחק סווידע, א לאנגע מעשה א לאנגע אריכות, אבער אויך אזא סארט מעשה ווי ס'איז אנגעקומען די היישעריק אז ער זאל זיך קענען לערנען. די ארי הקדוש בית מדרש, ער איז געווארן זייער רייך, ער איז געמופט קיין ארץ ישראל שפעטער, ער האט איבערגעבויט די ארי הקדוש בית מדרש נאך די earthquake, די אלע גרויסע בנינים, שטייט ביי ארי הקדוש בית מדרש איז דא א plaque, ס'איז געבויט געווארן דורך רבי יצחק סווידע, על כל פנים זאגט ער אז ס'איז דא צוויי מאל, סווידע מיין איך, סוויטע, סווידע, קען זיין. Rabbi בורנסטין האט עס אזוי ארויסגעזאגט, I'm not even saying it right ווי אזוי ער האט עס געזאגט, קען זיין אזוי איז געווארן, על כל פנים זאגט ער ביי די היישעריק זעט מען אז ער קומט אן ווען מ'דארף אים האבן, ער איז אנגעקומען צו רבי חיים, ער איז אנגעקומען צו דער רבי יצחק, דער שדה יצחק ספר, so זאגט ער פאר דעם שטייט אפשר בדרך רמז הבא, ער קומט אן, מה שאין כן די בהמות זעט מען נישט ווען מ'איז געווען busy מיט שופרות מיט די קרניים איז די בהמה נישט אנגעקומען, so ואין לי אלא הבא ואין לו גבחת, א היישעריק וואס קומט אן מיט די פיר סימני טהרה און ער האט נישט קיין קיין bald spot, ער איז נתרבה געווארן פון למינו וואס שטייט ביי ארבה, אדער הבא ויש לו גבחת וואס איז נתרבה געווארן פון למינהו וואס שטייט ביי סלם, אבער דווקא הבא ואין לו זנב, זיי זענען מעין הפרט, ס'האט נישט קיין וויידל, די ארבה און די סלם האבן ביידע נישט קיין וויידלעך. אבער וואס וועט זיין מיט א היישעריק הבא ויש לו זנב? אויב אזוי, ער איז נישט similar נישט צו ארבה נישט צו סלם, ער האט נאר די פיר סימני טהרה, מנין וויאזוי ווייסט ער איז אויך ריין? תלמוד לומר חרגול, זה ראשון, ער איז ריין even though ער האט א וויידל, טייל ווילן זאגן עס האט א וויידל פון ווי עס לאזט ארויס די אייער פאר די next generation, על כל פנים שטייט ביי חרגול נאכאמאל למינהו להביא את הכרספת ואת השחלנית, מיני היישעריקן וואס האבן אויכעט א וויידל אז זיי זענען אויך ריין, זיי זענען מעין די פרט פון די חרגול. so ואין לי ווייס איך נאר אלא הבא וואס קומט מיט די פיר סימני טהרה ואין לו גבחת, ער האט נישט קיין bald spot איז נתרבה געווארן פון למינו וואס שטייט ביי ארבה, אזוי אויך הבא ויש לו גבחת איז נתרבה געווארן פון למינהו וואס שטייט ביי סלם, אבער הבא ואין לו זנב, אדער הבא ויש לו זנב וואס איז נתרבה געווארן פון למינהו פון חרגול, אבער דווקא הבא ואין ראשו ארוך, דווקא אויב עס איז מעין הפרט אז ס'האט נישט קיין אויסגעצויגענע קאפ, ער איז מעין הפרט פון די ארבה סלם און חרגול, אלע פון זיי האבן נישט קיין לאנגע קאפ. וואס וועט זיין הבא וראשו ארוך ס'האט א לאנגע קאפ מנין וויאזוי ווייסטו אז די היישעריק איז אויכעט ריין? אמרת כ'וועל דיר זאגן, הרי אתה דן בנין אב משלשתן כ'גיי צוזאמלייגן א בנין אב פון די דריי פון ארבה, סלם און חרגול די צד השווה שבהן, לא ראי ארבה כראי חרגול ולא ראי חרגול כראי ארבה זיי זענען נישט גלייך די ארבה האט נישט קיין וויידל און האט נישט קיין bald spot דער חרגול האט יא א וויידל און האט אויך א bald spot, ולא ראי שניהם כראי סלם ולא ראי סלם כראי שניהם, ביידע זענען נישט similar צו די סלם דער חרגול מיט די וויידל, ער האט דאך א וויידל, די סלם האט נישט קיין וויידל, די ארבה איז האט א bald spot די סלם האט נישט, so וויאזוי ווייסטו וואס וואס ער האט און ער האט נישט, און דער וואס דער צווייטע האט און דער ערשטע האט נישט, לכאורה די טהרה איז נישט תלוי נישט אין די וויידל נישט אין די bald spot ווייל זיי האבן each א מין וואס האט עס נישט און איז נאך אלץ ריין, so וויאזוי ווייסטו אויך ריין הצד השוה שבהן שיש לו ארבע רגליים וארבע כנפיים וקרצילים ס'האט די jumping jacks די זאכן וואס העלפן עס jump ן וכנפיו חופין את רובו די פליגלעך דעקן צו רוב פון די גוף פון די היישעריק אף כל שיש לו ארבע רגליים וארבע כנפיים וקרצילים וכנפיו חופין את רובו ס'האט די סימנים even though די קאפ איז לאנג וועט עס אויך זיין מיט. נאר די לעצטע פרט וואס שטייט דא אין פסוק, די חגב זעט אויס ווי ס'איז איבריג, יא, מ'האט שוין מרבה געווען אלע וואס האבן די פיר סימני טהרה, און די חגב איז אויך included, so והלא הצרציר הזה, anybody ווייסט וואס א צרציר איז? א cricket. אפשר איז א cricket אויך מותר? די צרציר? I guess, yes, אונז האמיר דא down the block, קענסט הערן, קענסט כאפן א שפאציר עס זרזיר, דאס איז א צרציר. so, יעצט איז א cricket. והלא הצרציר, אויף אזוי ווייט איז עס ענליך אז בשעת דארטן I was like for a second, is that the cricket? איך האב געווען excited, איך האב געפונען א ענגלישע ווארט וואס איך ווייס איינע פון די זאכן וואס איז, און איך האב, דער זרזיר, I was almost made the mistake, וואס? Cricket's a game. Crickets are game, יא, ביסט אויך א היישעריק. יא, ווייל הצרצור הזה יש לו ארבע רגליים, ס'האט למעשה פיר פיס, וארבע כנפיים, וקרצילים, וכנפיו חופין את הרצפה, יכול יהא מותר, אפשר זאל עס אויך זיין מותר, תלמוד לומר חגב, דווקא די מין וואס ששמו חגב איז אין די family of חגב, דער cricket איז even though ער האט די פיר סימני טהרה, ער איז נישט פון די חגב family, ממילא איז ער טמא. סאו אויב אזוי אי שמו חגב, אויב דו זאגסט אז מ'לערנט ארויס פון חגב, ס'מוז הייסן פון די family חגב, יכול וואלט איך געוואלט מיינען אז אפילו אין בו סימנין הללו, ס'האט נישט די פיר סימנים זאל עס אויך זיין ריין, ס'הייסט חגב, זאל עס זיין גוט גענוג, תלמוד לומר שטייט אין פסוק ואת החגב למינהו, פון די איבעריגע ווארט גיי איך ארויסלערנען ס'איז נישט ריין עד שיהא בו כל הסימנים הללו. סאו דאס זענען די כללי כללות, די פרטי פרטות וואס מ'האט אויסגערעכנט אנהייב פון די ברייתא, דער חגב איז דער פרט, די למינהו איז דער כלל, זיי זענען איבריג צו זאגן אז ס'דארף זיין שמו חגב, ס'איז נישט גענוג ס'זאל זיין שם חגב plus די סימני טהרה as well, איינע אן די צווייטע, די four without די חגב, די חגב without די four, וועט נישט זיין כשר. Now, גמרא גייט זיך נעמען צו די ברייתא, אנהייב גייט מען דן זיין א צד השווה פון די ארבע סלם חרגול וואס מ'האט ארויסגעלערנט מטהר צו זיין אפילו אויב די מין איז ראשו ארוך. זאגט די גמרא פריך רבי אחאי, רבי אחאי האט געפרעגט א קשיא, מה להנך די ארבע סלם חרגול איז שכן אין ראשו ארוך, ס'איז נישט קיין אויסגעצויגענע קאפ, וויאזוי ווייסטו אז מ'קען מתיר זיין אפילו אויב ס'איז ראשו ארוך? וכי תימא כיוון דשווה בארבעה סימנים מייתינן ולא פרכינן, קען זיין ווייל ס'האט די פיר סימני טהרה, אפילו אויב ס'האט נישט די חלק פון די לאנג, ס'האט נישט, ס'האט יא א לאנגע קאפ, קען מען נישט מאכן די חילוק, פארוואס? ווייל ביי א כלל ופרט וכלל דארף עס נאר זיין כעין הפרט, כעין מיינט א flavor פון די פרט, it doesn't have to be exactly, אויב אזוי קען איך עס שוין מרבה זיין, עס קען נישט זיין, ווייל אי הכי אויב אזוי אז ס'דארף נישט זיין לגמרי כעין הפרט, חרגול נמי דשווה להו לא ליכתוב, דער חרגול איז אויך similar, וואלט נישט אויסגעפעלט די תורה זאל עס ארויסשרייבן, ותיתא מארבע וסלם, דער חרגול איז אויך similar צו די אנדערע מינים מיט די פיר סימני טהרה, האט די תורה עס נישט געדארפט ארויסשרייבן, כ'וואלט עס געקענט ארויסלערנען פון ארבע און סלם, וואס זיי זענען גלייך צו אים, מיט וואס זיי האבן די פיר סימנים, איי ס'נישט אינגאנצן גלייך, ער האט א וויידל זיי האבן נישט, that's not a problem, ס'איז כעין הפרט, it's good enough, למעשה האט ער פיר סימני טהרה. אלא נאר וואס דען, מוז זיין, איך דארף ס'זאל זיין אינגאנצן כעין הפרט, so ווען נישט די תורה שרייבט ארויס חרגול וואלט איך געזאגט אז ס'איז אסור. איכא למיפרך קען עס אפפרעגן פון די לימוד פון ארבע און סלם, ווייל מה להנך שכן אין להם זנב, ארבע און סלם האבן נישט קיין וויידל, פארדעם וואלט די תורה געדארפט שרייבן חרגול צו שרייבן בפירוש, אויב אזוי הכא נמי איכא למיפרך מיט די צד השווה פון ארבע סלם און חרגול קענסטו נאך אלץ אפפרעגן מה להנך שכן אין ראשו ארוך, so וויאזוי ווייסטו דו קענסט מרבה זיין אפילו אויב ס'איז ראשו ארוך? אלא אמר רבי אחאי, סלם יתירא היא, סלם איז טאקע איבריג, ווייל לכאורה וואלט שווער געווען, לא ליכתוב רחמנא סלם ותיתי מארבע וחרגול, זאל נישט שטיין אין די תורה בכלל סלם, כ'וועל עס מרבה זיין פון ארבע און חרגול, אז ס'איז ריין, דמאי פחית, וואס גייסטו פרעגן, מה לארבע דאין לו גבה אחת, די ארבע האט נישט קיין bald spot, איז קען איך דיך ענטפערן, הרי חרגול דיש לו גבה אחת, די חרגול האט יא, מיט דעם אלעם איז עס ריין. איי מה לחרגול דיש לו זנב, סלם האט נישט קיין זנב, הרי ארבע דאין לו זנב, זעה איך that's not the reason פארוואס ס'זאל נישט ווערן ריין, so אויב אזוי קען איך ארויסנעמען סלם מיט א צד השווה פון ארבע און חרגול, ס'האט די פיר סימני טהרה און די קאפ איז נישט לאנג, סלם דכתב רחמנא למה לי פארוואס האט די תורה ארויסגעשריבן סלם, להם אינו ענין לגופו תנאי ענין לראשו ארוך, ביסט גערעכט דארף עס נאך נישט האבן ווייל איך קען עס ארויסלערנען פאר אים אליינס, איך קען אים ארויסלערנען פון ארבע און חרגול גיי איך נוצן מרבה צו זיין די ראשו ארוך אז טאמער ס'האט א לאנגע קאפ ס'האט די פיר סימני טהרה איז עס מותר ווייל אזוי איז א מידה בתורה א זאך וואס איז נישט איך דארף עס נישט האבן לגופו גיי איך עס נוצן פאר something else איך נוץ פאר עפעס אנדערש. So וואס האט זיך יעצט געטוישט? אנהייב האט מען געמיינט אז סלם גייט מרבה זיין דער וואס האט א bald spot, חרגול גייט מרבה זיין דער וואס האט א וויידל. יעצט איז קלאר געווארן אז חרגול אליינס האט די צוויי, סיי ער האט א bald spot סיי ער האט א וויידל, אויב אזוי איז ער איבריג, גיי איך מרבה זיין דער וואס האט ראשו ארוך. במאי קא מיפלגי, וואס איז די תלי די מחלוקת, די תנא דבי רבי ישמעאל און די תנא דבי רב, וואס איז די סברת המחלוקת, יא די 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 ערשטע ברייתא לערנט ארויס, די ספרי דבי רב לערנט ארויס פון למינו למיני למיני למיני, מרבה צו זיין פיר מיני חגבים additional וואס זענען ריין, די תנא פון די צווייטע ברייתא דבי רבי ישמעאל האלט, פון די איבריגע פסוקים פון חגב קום איך ממעט צו זיין צרצור, סלם קומט מרבה צו זיין ראשו ארוך, פארוואס האלט די ערשטע תנא איך דארף די גאנצע פסוק לגופו און האט נישט קיין איבריגע דרוש פאר די דרשות, פארוואס האלט די צווייטע תנא ס'דא א יתר און וואס איז די חילוק להלכה ווי קומט אויס א נפקא מינה? זאגט די גמרא בראשו ארוך קמיפלגי די סברות המחלוקת וועט ארויסקומען פסק הלכה למעשה א חילוק ביי די היישעריק וואס האט א לאנגע קאפ טאמער ס'ריין אדער נישט. תנא דבי רב סבר אשר לו כרעיים איז א כלל. ארבע סלם חרגול חגב למיני איז א פרט, ווייל זיי זענען די למיני היות סאיז נישט סאיז נישט included אין די ערשטע כלל די אלע מינים וואס האבן די כרעיים נאר די מינים וואס זענען similar צו ארבע סלם חרגול און חגב מיט די פיר סימנים דאס הייסט נישט קיין כלל נאר א פרט, קומט אויס דו האסט נאר דא א כלל ופרט, די הלכה איז כלל ופרט אין בכלל אלא מה שבפרט ס'דארף זיין זייער זייער ענליך צו די פרט, נאר ס'נישט כלל ופרט וכלל, ס'איז כלל ופרט איז אין בכלל אלא מה שבפרט, it has to be very similar, דמיני אין. דלאו דמיניה לא. So דווקא איינס וואס איז ממש אזוי ווי דאס פון די פיר מינים איז ריין, אבער עפעס וואס איז נישט פון די פיר מינים עט זיין אסור. און מרבה, מרבה דדמי ליה משני צדדין, סתם ער איז מרבה פון למיניה, דווקא זאכן וואס זענען completely similar, משני צדדים מיינט ממש ממש גלייך, און צו די מינים פון וואס שטייט מפורש אין די תורה אז ס'איז ריין וואס חוץ פון די פיר סימני טהרה איז אויך נישט ראשו ארוך, אבער טאמער ס'איז ראשו ארוך איז עס טמא ווייל ס'איז שוין נישט גלייך צו די אנדערע עט עס זיין אסור. אבער תנא דבי רבי ישמעאל סבר אשר לו כרעים איז א כלל, ארבע סלע מכרגול איז חגיו איז א פרט, למיניה חזר וכלל. ס'איז דא יעצט געווארן א כלל ופרט וכלל, כלל ופרט וכלל אי אתה דן אלא כעין הפרט, ומרבה כל דדמי ליה בחד צד, anything וואס איז similar אפילו נישט אינגאנצן, ס'איז similar אביסל איז עס שוין גענוג, so ממילא אויב ס'האט די פיר סימנים, that's enough of a reason איך זאל עס קענען מתיר זיין, אפילו אויב איז ראשו ארוך און ער איז נישט אזוי ענליך. פרעגט די גמרא ולא דמי כללא קמא לכללא בתרא. מיר זעהן די ערשטע כלל אשר לו כרעים איז בכלל נישט גלייך צו די לעצטע כלל וואס שטייט למיניה. כללא קמא אשר לו כרעים אמר רחמנא דאית ליה יכול דלית ליה לא תיכול. לא תיכול זאלסטו נישט עסן. טאמער ס'האט די פיס, די עכטע, די ערשטע כלל אשר לו כרעים איז משמע anything וואס האט די פיס, אפילו אן קיין אנדערע סימן, מעגסטו עסן, און נאר אויב ער האט נישט די פיס טארסטו אים נישט עסן. קומט אויס דער כלל איז מרבה basically anything וואס האט די פיס. כללא בתרא עד דשוי בארבעה סימנים. פון די למיניה איז מרבה געווען אז ס'דארף האבן אלע פיר סימנים. נאר געווענליך א כלל ופרט וכלל מיינט די ערשטע כלל און די צווייטע כלל, at the end די צוויי ends are very similar לימודים. דא לכאורה איז צוויי אנדערע לימודים. זאגט די גמרא תנא דבי רבי ישמעאל בכללא ופרטא כי האי גוונא דאין, ער האט נישט קיין פראבלעם מיט דעם, ער קען לערנען א כלל ופרט וכלל אפילו אויף אזא אופן אפילו עס איז נישט ענליך, האלט אז ס'איז כלל ופרט וכלל. זאגט די גמרא א אינטערסאנטע זאך, ודאמרינן נמי בעלמא, ווען דו זעסט אין אנדערע פלעצער אין שס, דדאין תנא דבי רבי ישמעאל בכללא ופרטא כי האי גוונא, זעסטו תנא דבי רבי ישמעאל נוצט דאס פאר א כלל ופרט וכלל, ער האלט it's good enough, אפילו עס איז נישט ענליך אינגאנצן, זאלסטו וויסן מהיכא די מקור צו די יסוד קומט פון דא, דאס איז די פלאץ וואו מ'זעט די תנא דבי רבי ישמעאל, אפילו די צוויי כללים זענען נישט ענליך, it's good enough, on that note thank you for listening, א גוטע וואך און א wonderful evening. אמן.